mida tahaksin raamatuid tegelikult pigem skaneerida, ma saan need hiljem pärast jupikaupa lugeda pikemat aega nagu. Et see oleks nagu mõistlikum mul. Et kas ma saan, kas ta on üks skänner, mis ma saan kiiresti koopiat ka teha või ta on nüüd või paperit printib välja ainult või on nüüd, mis ma saan arvutisse ka teha nagu skaneerida. Saab küll skännida küll, jah, aga me ei tea, kas me tervet raamatut. No ikka terve, mis nagu jupikaupa ei kopeeri. Ma sain aru, jah, mis te mõtlete, aga meil on jälle siin autorikaitsed. Ah, see autorikaitsed, see pole üldse mõtet, et nende pärast muretseda. Me ei tohi terveid raamatuid. Me autorikaitsed teeme, kuulutame üldse mingu minema, noh. Selles mõttes, et see on Eesti rahva tarkus, et autorikaitse tuleb see kopeerib. Ja seda küll kahjuks ikkagi ei saa, sest meil on siin kohe ülemused, on siin üleval. Ei, no nendel, ma olen rääginud siis nendega. Et ma, nüüd, ei julge et ma saan aru, et mingi äriraamatud võibolla pole mõtet, siin on võibolla keegi mingi, aga Eesti rahva mingid vana muistandid ja nendest tulebki teha koopiad, riiklik kuritegu oleks mitte. Ühesõnaga, te siis laenutada neid soovite? Ai, ma võin praegu laenutan, igaks juhuks, jah, siis ma loen nad ikka läbi. Ma ei julge teile praegu selles suhtes midagi öelda, et mina ei otsusta, mina olen lihtne töötaja, aga meil juhataja... Mis lihtne töötaja? Sina ära teenast lihtsaks. Aga laenutamisega on meil nii, et on 15 päeva on tavatähtaeg. Aga et kui te ütlete, et te nagu selle ka ei jõua, siis noh, võib panna mingi pikema. Ma tegelikult nagu nii tahan kõike need kopeerida lõpuks nagu nii. See on nagu põhimõte. Ma oleks mõtlesin, vähemalt saaks mingisugused näited inimestele, mis materjal on olemas. Siis nad teaksid ise raamatukokku minna mujal Eestis ja hakata nagu ka toimetama. Siis muidu kohe, noh, seal... Noh, ma olen raamatku kuidagi moest välja läinud, et seal võiks kuidagi mõelda, et kas te siduda nüüd see vana aja maage ja uute noorte vaatend arvuti, mis on ja, igast tulnukate maailmad, et üldse me vaatame, mis teemad meil vanasti olid olemas. Jah, see on väga hea mõte.